Audio Jungle. Audio Jungle. Oke, sebelum kita mulai pelajaran, marilah kita berdoa dulu. Oke, semangat dulu ya. Oke, dulu sebelum kita mulai dibacain dulu ya. Harta sama dengan utang plus modal. Harta sama dengan utang plus modal. Nah, jadi kalau di bab 2 kita membahas tentang sama akuntansi, di bab ketiga ini kita lebih sudah membuat tahapan pencatatan akuntansi perusahaan jasa. Jadi sudah spesifik kita membuat tahapan pencatatan. Happy? Iya. Contoh misalnya. Iya. Jadi perusahaan jasa itu adalah perusahaan yang menjual produk tapi tidak memiliki bentuk atau barang, tapi kita merasakan manfaatnya. Nah, jadi contoh ya, kita ke kelompok 1 dibagi langsung yang ketuanya ya. Azli, Horas, Putri, Stefi. Silakan. Tujuan pembelajarannya yaitu mendeskripsikan karakteristik perusahaan jasa. Kedua, menjelaskan transaksi keuangan dan bukti transaksi. Ketiga, menjelaskan aturan debit, kredit, dan aturan saldo normal. Keempat, mendeskripsikan penggolongan akun. Lanjut. Nah, berikut adalah pengertian dari perusahaan jasa. Perusahaan jasa adalah perusahaan yang kegiatan utamanya membuat produk tidak berwujud yang berupa jasa atau layanan dengan tujuan memberi laba atau memberi layanan kepada masyarakat. Oke, ciri-cirinya apa? Pertama, menawarkan layanan yang tidak berwujud. Tidak ada wujudnya, tapi kok kita ngerasa. Lanjut, sekarang bukti transaksi. Nah, bukti transaksi itu adalah bukti yang harus ada ketika kita membuat tahapan pencatatan akuntansi. Nah, yang namanya transaksi berarti ada terjadinya pembelian dan penjualan. Ada buktinya berarti. Pertama, itu ada yang namanya nota kontan. Kontan itu bahasa Indonesia, sebenarnya bahasa DE. Lalu kedua, kwitansi. Pernah lihat kwitansi? Nah, biasanya untuk apa? Aktif, ya. Lalu ketiga, faktur. Pernah dengar kata faktur? Tidak, berupa faktur. Ketiga, nota debit. Keempat, nota debit. Terakhir ada nota kredit. Pernah lihat? Lanjut ke D, mekanisme debit kredit. Nah, kalau di harta beserta dengan akunnya itu posisi plusnya di debit, posisi berkurangnya di kredit. Utang bertambahnya di debit, berkurang di kredit. Modal bertambah di kredit, berkurang di debit. Pendapatan bertambah di kredit, berkurang di debit. Beban sama seperti harta, bertambah di debit, berkurang di kredit. Oke, perhatikan Ibu, biar lebih mudah menghafalnya, kita menggunakan jari tangan. Seperti ini. Ya, kita mulai menghitung ya, dari awal ya sampai ke 5. Harta, utang, modal, pendapatan, beban. Oke, sekali lagi. Harta, Ibu menunjuk 1 berarti plus. Ya, plus itu menunjuk yang plus saja ya. Nah, berarti posisi debitnya. Lalu kalau yang kedua, utang berarti minus nanti. Ketiga, minus, lihat di catatan. Ketiga nih, keempat, kelima, plus. Oke, kita coba lagi. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, berarti kalau seperti ini, itu profil akun. Nah, jadi tugasnya kita kerjakan LPD. Kita mengerjakan LKPD
APBD bagi berkelompok. Ini ada 5 perwakilan murid. Jadi nanti mekanisme kita diskusinya per kelompok itu menjelaskan permasalahan. Jadi kelompok 1 jelaskan permasalahan 1, kelompok 2 permasalahan 2, kelompok 3 permasalahan 3, kelompok 4 permasalahan 4, kelompok 5 permasalahan 5. Nah, nanti boleh kalian saling sanggah atau saling memberikan saran ya. Ya, langsung ya. Oke. Yang lain perhatikan ya. Nomor 1, dari wacana di atas, jelaskan pengertian dari nota kontan serta penggunaannya. Jawaban. Nota kontan adalah bukti transaksi pembayaran untuk pelanggan. Biasanya bukti transaksi pembayaran ini akan dikeluarkan oleh pemilik usaha ke pelanggan. Penggunaannya sebagai alat bisnis untuk melakukan pengecekan ulang. Saat usaha kamu sedang membandingkan jumlah barang yang terjual sesuai dengan catatan nota dengan jumlah barang secara fisik di gudang. Oke, soal kedua. Nomor 2, apa yang membedakan nota kontan dengan bukti transaksi lainnya? Jawab, nota kontan yaitu membeli barang secara langsung karena proses pembayarannya dilakukan secara kontan atau tagihan utang. Sedangkan faktur yaitu pencatatan atau bukti transaksi pembelian barang jasa yang dibeli secara kredit. Oke, lanjut. Soal nomor 3, jelaskan transaksi apa saja yang menggunakan nota kontan. Jawaban, transaksi yang menggunakan nota kontan yaitu pertama struk, kedua penjualan secara tunai, ketiga pembelian secara tunai. Oke, silakan berdiri. Pelan-pelan. Jangan terlalu mulus. Faktur pembelian merupakan sebuah dokumen transaksi yang berisi pencatatan dan penjualan yang diberikan kepada pembeli, yang berisi keterangan mengenai pemesanan. Tinggal kelompok 3 yang menjelaskan. Masih perlu waktu ya? Kelompok 3 ya? Oke, kita alihkan dulu karena takut habis waktu ya. Kita langsung ke kelompok 4 dulu. Ya, kelompok 4 silakan baca hasilnya. Ayo. Kami dari kelompok 4 yang memaparkan hasil dari permasalahan 4. 1. Dari wacana di atas, jelaskan pengertian dari nota debit serta kegunaannya. Debit adalah wasiat debit yang digunakan untuk menagih dana pada peserta lain untuk nasabah peserta atau peserta yang menyatakan nota debit tersebut. Kegunaannya, kartu debit bisa melakukan pembayaran tunai sesuai jumlah saldo dari tunai hingga cek saldo. Nomor 2, apa yang membedakan penggunaan nota debit dan nota kredit? Nota debit adalah bukti transaksi pengambilan barang yang telah dibeli atau vendor pembagian sementara. Nota kredit adalah bukti transaksi penerimaan kembali barang yang telah dijual atau vendor penjualan. Oke, contohnya apa? Contohnya yang jelas dari kelompok 3. Ya. Jelaskan transaksi apa saja yang menggunakan nota debit. 1. Pembelian barang. Kalau fokus, jangan fokus ke HP dulu ya. Gadgetnya dulu. Yang belum dibayar atau utang. 2. Membeli barang kebiasaan secara kredit. Oke, pembelian barang secara kredit. Ulangi lagi nak. Contohnya? Kami dari kelompok 5 ingin menyelesaikan permasalahan ini. 1. Dari wacana di atas, jelaskan pengertian dari nota kegunaannya. Jawaban. Nota atau memo kredit note adalah salah satu dokumen yang memiliki
pengertian dan fungsi dalam retur atau pengembalian barang. Menunjukkan pengulangan harga piutang karena terdapat kerusakan pada barang dagangan terkait. Yang kedua, apa yang membedakan penggunaan nota debit dan nota kredit? Jawaban. Biasanya, nota debit dikeluarkan oleh pembeli bersamaan dengan barang yang dikembalikan, sedangkan nota kredit adalah bukti transaksi penerimaan barang kembali yang sudah dijual secara kredit dan dibuat oleh pihak penjual lalu dikirimkan ke pembeli. Dan yang ketiga, jelaskan transaksi-transaksi apa saja yang menggunakan nota kredit. Jawaban. Pengulangan piutang ini bisa disebabkan jika terjadi kesalahan dari penjual baik produk atau barang yang diberikan rusak sehingga dapat menimbulkan kerusakan produk itu sendiri. Bukti transaksi yaitu faktur, nota kredit, memo, cek. Oke, ada yang mau menanggapi kelompok lain? Saja. Oke. Kita selesaikan Ibu tutup diskusinya hari ini. Sebelum Ibu tutup, kita refleksi dulu. Jadi, siklus akuntansi perusahaan jasa adalah arti perusahaan jasa adalah kita ulangi lagi. Perusahaan yang menyediakan jasa dan merasakan manfaat. Nanti dikumpulkan ke kelompok ya. Nah, lalu apa lagi nak? Ada 5 bukti transaksi apa saja? Dan faktur. Oke. Nah, mekanisme debit kredit kita ulangi lagi biar untuk pertemuan selanjutnya kita tinggal ikut. Apa saja? Kata Oke, kode akun 1 harta, 2 mengerti materinya hari ini? Oke, untuk pertemuan selanjutnya kita akan langsung membahas masuk ke materi tahapan pencatatan ke jurnal umum. Sebagai bukti kalau kalian memang sudah paham, Ibu bagikan evaluasi ini kerjakan satu persatu. Gampang kok. Dari pembahasan inilah 5 menit, menjam saja kalian sudah tahu jawabannya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.